Mademoiselle et messieurs, bonsoir. Paykun saare ngal, paygal labangal, nantungal innde paygal ngal nanda e ɗe payle. Hannde lan ari ɗo, non, non, ko min tun anndi ko woni jalde no, parce que on accay hakke, tagaaɗo no jala, ara ko o jali ko na weltaare an fen, kono tawa ko ma o jala. Parce que sa yii birdi birdire goo, a taway ko ma jala. Onon ɗo fof on anndaa ko mi jalini, ko si mi, he? Hakkunde Allah mi meƴƴa jooni ko wuli e ɓe wonɓe waɗde ɗo tête mort. Je vous demande de partager la vidéo au maximum possible, s'il vous plaît. Et voilà. Je vois toujours des mal intentionnés qui ne veulent pas me voir sourire. Hier soir, j'ai reçu un appel des missionnaires et des personnes qui étaient envoyées ici à Dakar par leur colonel Mamadi Doumbouya. Enfin, j'ai reçu votre ultimatum. Mi wuro jama on Sénégal ɗo, mi lanndo ɓe si ɓe jam. Ko honɗun waɗi haa mi jali? Ko hanki jemma mi heɓi appel. On appel ɗon ko concernant CNRD. Wara e woodi élément ɓe force spéciale ɓe Mamadi Doumbouya neli ga fii an. Wara e ɓen no ɗaɓɓutude lan. Ko fii ɗun mi miijitii, mi jali, mi ndaari, mi tawi CNRD no ɗayti. Kono ko mi wi'ata ɓe, ko saɗi maɓɓe ko tooli. Si tawii dey ko min ɓe woni ɗaɓɓutude, haray numéro an on ko 78 142 62 28. Si tawii dey ko min ɓe ari ɗaɓɓutugol, haray miɗo ɗoo. Won non si tawii ko ambassade on hoolorɗon, woni si tawii ko hombo tigi de, mi wolana on, min mi suuɗaaki. Donc, so yahi endroit ji public o ini ko mi wonɗo ɗaɓɓutude, mi sikka haray ko réel. Kono yimɓe ɓe noddii lan haali, wi'i ɗon lanndo fii an, a miɗo ɗoo mi suuɗaaki nani. Ha, haray miɗo ɗoo, miɗo e jam, et tout va bien. Et je reste sincère et serein dans mes propos. Rien ne peut m'intimider ni changer mon stratégie. Et je rappelle, je n'ai pas peur et je ne compterai sur personne, le seul Dieu qui le sait. Alors, ce que je vais vous dire, soi-disant des éléments de forces spéciales là, continuez à bavarder dans les boîtes de nuit, dans les endroits de public, soi-disant que vous me cherchez. On yi'ay lan wa yitere. Ko ɗum min mari ko mi yewta on. Haray jama, hiɗen ardude Ɲame. Si mi wi'i on Ɲame, wi'en Niger. Jooni non, e ko mi hayni kon hannde, hunduko wowlaali. Kono ko ma wowle, ɓe wi'i, hay ko ɲande ɲaami kon, ko ma wowle. Ka tigi tigi. Hanki hari miɗo lanndito, si ultimatum CEDEAO on lanni ko honɗum hikkata. Ɓe wi'i wo si nagge ngen hirsaama ko maa nge huttee. E si nge huttaama, ko maa nge senndee. Ɗum taƴee waɗee bitte bitte mo kala ƴetta geɓal mun ngal. E nder nagge ngen no, woɓɓe ko teewu on henndoto, woɓɓe ɓen ko guringi, woɓɓe ɓen ko tete on, woɓɓe ɓen ko teewu laaɓungu ngun. Si Pular yewtaama ko Fulɓe ɓen nanta, ɓe nanata ɓen kadi paako. Haray nagge ngen hirsaama e nder Ɲame. Ay nagge ngen hirsaama. Awa mo kala heɓuno geɓal mun ngal, ngal geɓal non ngal mi yewta ɗoo fii mun. E ala nana. Wo sa yahi a ƴami jiwo ɓe okki ma nden ɲande a tiggi nden ɲande haray ko jiwo ronkodaaɗo. Walla haray ko jiwo seedaaɗo. Walla haray ko jiwo sontuɗo. Sinaa ɗun hande hande ko taaro fillo woni ko addata jiwo. Nane ngal Pular. Hey kan suka. Sa ƴami jiwo hande, a okkaama hande, a jombi hande, a ardi hande e mun, haray neeɓataa way ko jiwo, ko siga o façon jiwɓe ɗoo tawɗaa, ko suwaa ko ronkodaaɗo, walla okkitiraaɗo tawɗo ronku ka wonoya. Amma ɓe yirima ko ɓe faalaaka laawooɓe, hara ko non tun waawata wonirde. Yo Allah fawu en jam. Hunduko Paykun Saare kon ko continue. Ko sarzay piya, ko sarzay maaro, ko sarzay tamaati. Haray ko non woniri jama. Awa ndiyan ɗan murtuno, ay ɗun ɗon ko Allah murtini. Ɗun ko kooya, jama nambara ko wana ɗun. Min ni on hande cuuɗi kooya ɗin e kaaƴe ɗen kooya seeɗa. Petit Dia no woodi ko ɓuri domaine public. Dia no woodi ko ɓuri ko récupération domaine public. Ko feƴƴi kon hande kooya, ko so yii tun imaasiiji ɗin. Yo Allah danda on o danda. Petit mi ndar mi tawi. Si récupération Allah on ari Dia ɗun na birdi birdi. Andi sori buy no cuuɗi cooɗi fewndo ɗo ni darni kooya. Awa récupération domaine Allah on ari ton. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fewndo ɗo ni kooya fof ko c'est interdit. Fewndo ɗo ni kooya petit. Ay récupération on Allah ari ton. Woniri hadi kubiya cuuɗi on e kaaƴe on a sendindirta. Petit ko andirta sosoɓɓe ma pike. Cuuɗi ɗin no yande. Hiɓe ƴewde ka hoore kuuruuji ɓe daro. Ay si Allah wariima, ka ɓuri hulɓinaade ɗon ko ɗon dartoɗaa. Mi wullataa ɗun de, ko cuuɗi pitto Lagine ɗun no waani mi wa ko gerto maayata daro. C'est pas mon affaire. J'ai envie de vous voir nombreux. Merci beaucoup, Thierno Sadou depuis Ngabou. Kayɗa o jamaa no faalaa ko wulla, min no yurmeende alaa kan ɗo. Ɗo mo no faalaa ko hekka, no waawi sokkitaade ka suudu mun hekka. Min arɗo ɗo no fesa o wolnay lan ko wullata. Ay mi ɲawlaaki ma ɲawlaaki lan. Min ɗo gonɗi alaa kan ɗo few. Min si Allah no meƴƴi yurmeende e ɓernde ma nden, ɗa waawi jogitaade. Parce que fewn ɗo ni, Général Tchiani holli kanko mo woni prêt. Ay CEDEAO hari ko haala haala woni. Awa jama hanki taw leydi ɓurandi ŋooloreede ɓen arduno e argument. Argument mo anndanɗaa hoore ma alaa ka humi petit. Si piyowo ma on kambaniima, o kambitaniima, anndu aray mo huli. E nder Ɲame, on anndi porte-parole junte o. O yaltuno waɗi yewtere. O wi'i, quelle que soit la menace, o wi'i, quelles que soient les attaques, ils vont répliquer à la dernière énergie. Ɗon anndi junte on ɓe mari militaire ɓe wowlay ɓe. On yaltooɗo ɗum wowla. O anndintinno taw CEDEAO. Wo CEDEAO kala ngal ɓe ardi, si ɓe faala hara ka kammu ɓe iwri. Petti hara ko ɓe sordata kon ko pette yiite. O wi'i wo ɓe taway ɓe. E nder ɗum ɗon, ko honɗum général on waɗi? Anndi jama no woodi ko defandotaako. Min mi yi'u tun o haala CEDEAO, min ka tigi tigi. Ko si ɓe wanno ɗum ngalɗinammi. Anndi Fulɓe Fuuta ɓen, kala ko waɗi ɓe anndi. Kala, awa ɗo non, ɗo petit, ɗo meɗen annduno CEDEAO ko hingiri gigire jokki. Awa Afiriki ɗo non enen citoyen on en gaynaali. Wondiri kaamilu, billahi wallahi tallahi. Ko mi kon hannde Ɲame. Ko mi kon population Ɲame. Ko ay Faransi hannde ko ɓe woni ko wolde ɓe sansi méthode. Menen non, menen ɓe yuɗo. Min on ɗo kala ko fewndi ko ɗum mi woltanani. Haa, ko mi yii ko, ko mi nani ko, ko mi anndi kon ko goonga, min ko ɗum mi wolta. Min na fiyo goɗɗo welto, min mi wonana punndi ngiiru hannde kadi e nder ɗo, parce que CEDEAO, haaju mon boni. Hee, CEDEAO mi wolane haala. CEDEAO ɓe signali passe mon on ka aduna ɗo. La ila. Jama, ñande weetay gere on waɗa. Ko Nigeria taw yalti. Ɓe argumenti penaale wi ngi anndanɗaa hoore ma. Ko hay gooto wata yiide ɗum pharmacie na e bindi. Wo Sénat o, ɗum no wayi ko ɓeynata kon assemblée. Wo Sénat Nigeria on wi, kamɓe si lanɗo maɓɓe on naɓi soori ɓe signata accord. Bola wi honɗum Sénat Nigeria. Wo kamɓe. Bola naadata gere ka leydi maɓɓe. Hanki tun miɗo wolana on, anndi tagaaɗo, si mo wolande ma haala, hay si a yiɗaa mo, anndu ko honɗum o won ma wolande. Hanki mi wolanii on ko Nigérien huɗaa ko. Je vous avais dit ça. Hanki mi wolani on haa mi naatani on e histoire feƴƴuɗo e nder Libye. Hanki mi wolani on ɓe ko huwata ko désert. Anndi Afrique de l'Ouest ɗo. He, on anndaa Niger. Bolle ɓurɗe ɗen huɗeede, bolle ɗen. Anndi boddi ka ɓurndi ndin marde tooke. Ko ka njaareendi ndi woni. Ɓe wi'i yaare ɓurnde nden wulude, yaare. No woodi yaare ŋataynde. On anndi mi wolnan ɗo histoire entre yaare nden e mboddi ndin. Yaare nden nde wi'uno, "Alla jaɓi salii min mi waray si mi fiɗii." Mboddi ndin wi'i, "Inchallahu, si Alla jaɓii min si mi soppii mi waray." Bolle no ka désert. Annduɓe ɓen no anndi fii majje, arana e documentaire. Jahe. Wallahi yaareeje goo no ka désert ɗo. Si ɗe fiɗiima, goɗɗo lannditotaako sa maaye. Tellement que ko tawata tooke majje on no njanɗi. Kono hannde watana de détail. Ko ɗum no tun waɗi si yaare ŋatiima, a maayataa, kono si mboddi ka désert soppiima, a maayay. Il y a 2000 personnes, les gars. Je demande le nombre de partages. Awa hannde Général Tchiani yaltuno jaabi CEDEAO. Alaa ko ɓuri sattude, tuma kambanɗaa ɓeyngu ma, wi'ɗaa ta yaltu fotton ka laawol. Ara le hino a piyataa mo, ko ɗon aduna on fewndi. Manifestation peuple on. Ɓe jaabike hannde CEDEAO ko muusi. Jooni non Nigeria, Sénat maɓɓe on wi'i wo kamɓe signata accord fii yo militaire iw Nigeria ara Niger. Wo ɓe watta ɗum. Wo si ɓe waɗu yo Alla war ɓe. Wo si ɓe waɗu yo waɗu ni, yo waɗu ni, yo waɗu ni. Fewndo ɗo ni non, yimɓe ɗiɗo no maapi. Kono ko gooto on ɓuri maapaade. Alassane Ouattara. Alassane Ouattara noddi haa wulli ka téléphone. Alassane Ouattara no nodda Sénégal. Hino nodda. Regardez-moi ces badauds mal intentionnés qui essaient de signaler mon live. Regardez-moi des personnes mal intentionnées, des personnes hainées. S'il vous plaît, tapotez, mettez les likes. Parce qu'ils vont essayer de signaler. Parce que tout simplement, aujourd'hui, je suis le blogueur le plus influent de ce pays-là. Hannde, yiɗuɗaa, añuɗaa, faalaɗaa, a faalaaka, ko Paykun Saare ñande o huɓɓinay au moins, au moins, au moins 1000 personnes ndaara, walla 1500, walla 2000. Ay non CNRD ko yimɓe aigriɓe, ko yimɓe huɗaaɓe, ils vont essayer de nous signaler. C'est ça leur problème. C'est ça leur jalousie. C'est ça leur stratégie. Je vous demande de partager la vidéo. Vous savez, lorsqu'on donne des infos et ils trouvent ces infos, c'est pas leur programme, ils vont essayer de nous détruire. Parce que c'est leur vision. C'est pour cela que je vous dis de partager, s'il vous plaît. Bien. Alassane Ouattara. Lamɓe ɗiɗo mi wi'i wonno maapi, ɓen hino noddindira. E ɓe wi'i non nde haaju boofoojo no bona wo ko puus-puusun kun paanata. O ara non tawa o ƴawata o tippotaako. Enen ɗo fop ko yeeso men ultimatum on lansa. CEDEAO feƴƴata dimanche. Si feƴƴi tan a waɗay. CEDEAO ultimatum on feƴƴata, haray men waɗi intervention militaire. Min taw si ɓe waɗay ɗum. Parce que min taw si CEDEAO waɗay ɗum, ɓe taw si CEDEAO no waawi waɗde ɗum, woɓɓe wi'i min. Waɗo gere wullata. Waɗo gere lintata. Waɗo gere watta propagande. Jamaanu sikkude ko birdi birdi. Ok, dimanche hewti. En yaali pigguwal, en yaali hélicoptère wal, en yaali nothing forever. Hannde non, ko fii on humpito ko feƴƴi ko. Général on yaltuno hannde ka nder palais. Ay o yalti. Hee, ay o yalti. Jamaa on e hino mo hey, hey yimɓe. Jamaa on yaltuno. Ay non ɓe yalti. Hee, ay ɓe yalti, hey. O général on mo fot awa suudu. Ko ɓe nata général Tchiani. Ko hannde ɓe nuno ɓe attaque Ɲame. Hannde. Général on holli tawo ɲalaande nde attaque ton nden. Ɲalaande nde attaque ton nden, min mi yalti tawo fii on hoolo. Et puis o jonni kadi stratégie ka o woni ɗon. O jonni position ka o woni ɗon. O wi miɗo nokkel kaari. Are attaque o. Tawi kon ɓi bemmo. Eh! Non, mais c'est une autre chose. Ça, c'est quelle histoire, ça? Ça, c'est quelle stratégie, ça? Petit ɓe neeɓi on wolande pular. Wo si gorko woli ko gorko jaaboto, ɗum laaɓanii la. Ha? Wo si gorko woli ko gorko repondata. Hara ɗuuɗaaka. Hara haala haala wo alaa. Awa général on yalti. Sikkunoo ɓen o yaltata, o yalti dey. Aa, hay ɓe anndaa mo. Wonaa kanko, ko hombo non? Naa kanko nii? Aa, ko hombo? Ko déléguéjo makko? Awa, ɗo ɓe yalti ka nder palais. Aa, ɗon ɗo ɓe yalti. Mi sikki ko ɓe ɓe Ɲame ni ka. Na kamɓe ni. Seeno. Habbe mi holla on kadi vidéo ndaaro. An taw ɗon ŋalɗi koy. Ko goonga mon non no jari on ŋalɗinde. Hino jari. E hino ɗo ka o yaltata, aye. O yi ka o yaltata. O yi ko an tuuri mo kon hino. O yi. Non, no andi ko goonga. Ko goonga miɗo jaɓi koy min. Ko goonga. Si a yii ka habbanooki, haray no jari ko ŋalɗa. No jari, si innama hannde o général je ɗo leydi makko ndin no attaqueede, o waɗi meeting. Min miɗo faami o inuɗo c'est pas lui. Awa gasi kono ko groupe makko on ni awa. Kay non vidéo ji no woodi koy. Y en a plein. Mais ko honɗum ɓuri kaanude e nder muraadu ɗum? Koko CEDEAO maɗɗini en ko penaale. No ɗum ɗo satti en. Ɗum ɗo ngaɗi e ɓernde en ɗen haa wayi wa ponti. Welaali lan few, ko ɗum min mi hoolaaki CEDEAO. Mi wolno law kono. Ee, nani mawɗo ŋamirta? Président dansoowo. C'est bizarre, bizarre. A ɓe yalti image ɗin no woodi, habbe mi holla on kadi. Y en a plein. Non, o général ɗo, coup d'état militaire o weltalan kono. O militaire ɗo ɓe ino foori. O yi jama, Ɲame, hino. Ɲame. Regardez. Hino. O yi militaire o mo kala no towna jungo, genti o. Hino. Fow maɓɓe ɓe yewtunande ka stade ton. O yi jama on. E hino. No heewi tew. O yi stade maɓɓe on no heewi tew yimɓe hino. Voilà. Très bien. Wo c'est ancien image. Ko buy ɓe yimɓe rondi. Hay ɓe yi'i photo walla vidéo. Mais min mi annda honno on ɗaɓɓata info. On annda fiye. Honno oɗo waɗirta ɗo ancien image. Mais vous êtes fou, vous. Mi wolna on ko fewndi aron inno. Mo wiɗiti ɗo ko ancien image, sin bulo ka tamara e pati an ko ɲande. Billahi wallahi tallahi. Voilà, ça c'est aujourd'hui en direct à Niamey. Le 6 août. Ko buy ɓe yimɓe, ɓe tawata ɓe annda info, ɓe annda réalité wonɗo nder to ɓe jooɗi ɓe yama. Non, c'est des anciennes images. Ɗo sikkude ɗo ko Lagine ni. Ay Lagine no, hay goɗɗo maayo on inna on tigi maayaali. Min non so ƴetti ɗe penaale mo meƴƴi ɗo e commentaire, bloka on commentitata ɗo haa maayo. Parce que on sendindiraare e fenaande. Kene min miɗo waawi on wolande fenaande fii mo Ɲami. Haaju an e ɗum. E no imagine no laaɓi pos. C'est clair. Le 6 août. C'est propre. Voilà. Mais, ko welta on. Ko mi wowlu ko waɗa. Non, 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 mi anndi woɓɓe no fempi ɗo. Ɓe sikkude kala ko mi wowlani ɓe, awa ɓe ƴettira e kala no ɓe faalira. Ko waɗi kon, ko ɗum waɗi, ko ɗum le kadi mi wowlata. Si CEDEAO fempike ton e innugol position stratégie, position offensive, ɗum fof ko penaale. Min ni on général on yalti ka nder palais hannde, o ari ka stade in non goɗɗum. Min ko ɗum mi jokki. Aha, min ko ɗum mi jokki o programme. Si tawi CEDEAO ƴettaali destikilje maɓɓe ɗen, ɓe tippi e nder Ɲame, ɓe beppini mo. Haray CEDEAO en tokki. Haray mi wolani on mi. CEDEAO haray on gaynaali hakkunde e Allah. Sike si ɗon faala lance ton. Si ɗon faala haray lancondire ka nder CEDEAO to. Fewndo ni lamɓe ɗiɗo no ton, ɓen no maapi hay ɓe faala fesude. Annan fof no anndi ɗum. Alassane Ouattara, mi waɗano alerte. Jooni non ko ɓuri kaande fof jamaa, ko ɓuri kaanude fof e aduna o. Ko tuma holluɗaa goɗɗo ngayngu maa ngun, hara wata mo piide. Eppe ko satti ɗum, ɗum ko sattine. Hollaa goɗɗo a faalaaka mo. Hollaa goɗɗo a faalaa mo piide. Hollaa goɗɗo ko maa hollaa mo force. Hollaa goɗɗo ko maa hollaa mo frappement aérien. Ah, yaa non haa tawa waawataa wonde. Hannde enen ɗo fof ɓe yi'i Alassane Ouattara déclarani hoore mum guerre. Déjà non Alassane Ouattara, un, ko waɗɗo troisième mandat. De deux, o yiɗaaka Côte d'Ivoire. De trois, mo nangi élément jo ɓurɗo on foorude ka force spéciale. Jooni non mi wowlana on. Ko fii honɗum militaire ɓe ɓen ko maa ɓe récupéra Alassane Ouattara. Wallahi, billahi, tallahi. Fewndo ɗo ni mi hollay on ko yaha heɗo ɗon TV5 Monde. Na mi waɗi de, ko TV5 Monde woli fii mum. Wo Alassane, abbe mi ɗaɓɓita vidéo mi holla on. Wo Alassane Ouattara no nodda tun no nodda. Wo ka weetuno Alassane Ouattara no nodda téléphone. Ah oui. Ah oui. Ouais, j'avais la vidéo là. Voilà. Jooni ɗo kadi, jama o yedda. Découverte cachée dans la Bible est en train de révolutionner. Je vous demande de mettre le cœur. Oɗo o urgence, la CEDEAO est divisée ce soir. France 24, fanke, ay fu son anda. Voilà. Holla on ɗo, holla on. Il reste quelques heures avant la fin de l'ultimatum fixé par la CEDEAO. Si aucune solution Jente, jente ɗo. Elle pourrait Je vous demande de répondre massivement et mettez le cœur avant que les éléments jaloux viennent. Nani ɗo noppi mon ɗi. Andi ɗo jama, ɗo ko min Paikoun Sarre woni on jonde info. Moi, quand je donne info là, ça va être propre. Petit, kala yennuɗo lan ɗo, mi signalay compte ma en direct. Demande no weeta. Ata a wonday ko to ini ni compte ji buy woni no porté disparu. Min yo so wari ɗo netuto. Ah, ɓe faaminno jama on, CEDEAO ko nendi. Anda CEDEAO ko birdi birdi. CEDEAO tourna ha colonel jooɗo. Awa ɗo, heɗe nani, heɗe de. Wo Alassane Ouattara ko weetuno no nodda téléphone. Hino wowla, heɗe. Serge, bonjour. Il reste quelques heures avant la fin de l'ultimatum fixé par la CEDEAO. Si aucune solution diplomatique n'est trouvée, elle pourrait intervenir. Il y a des discussions intenses en ce moment. Ni, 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 alaa ma piɗo hewti France. Ɓe wi quelques heures, wo ko leereji seeɗa ni. O faami? Wo ko leereji seeɗa ni lutti. Ɗo yo ultimatum on lannu e nder Ɲame. Wara konnu CEDEAO ƴetti position. Tawi position fo nati. Position fo sala ƴette. Ɗami woli e ɗum ɗo ko télévision international France. Andi min, si mi wolani on haala, ay haray min ko mi pullo, no gasa hara ko fulɓe ɓuri lan ndaarde, haray no hino ton pullo ya. E pulloy ɗon ko ɓen ta koye pulloy bata. Haray ɓen no nder ton. Donc, ils sont fâchés. Mais min, ko info mi jonnata, min ko mi parlementaire. Voilà. Serge, bonjour. Il reste quelques heures avant la fin de l'ultimatum fixé par la CEDEAO. Si aucune solution diplomatique n'est trouvée, elle pourrait intervenir. Il y a des discussions intenses en ce moment. Oui, tout à fait. Intense échange de dernière minute, surtout entre chefs d'État de la sous-région. Et là où le téléphone sonne le plus, c'est à Abidjan, le président. Voilà, voilà, on nani. Voilà où le téléphone sonne plus, c'est Abidjan, mon gars. C'est pas moi qui le dis, hein. Eh, mi haali ɗum. Wo ka téléphone on ɓuri wonde sonude ɗon ni, ko Abidjan. Wo là où le téléphone sonne plus, c'est Abidjan. Je pense que c'est pas moi qui le dis. C'est les journalistes internationaux. Heɗite ɗo. Heɗite. Président Macky Sall, ici où je suis, le président Patrice Talon a accroché au téléphone, qui appelle. Voilà, wo ɓurɓe ɓe wonde noddude ni. Parce que ko ɓe maapi. Wo ko président Alassane Ouattara e président Macky Sall. Ɓen ɗon on, eyi, ɓe noddude fii no frappe on waɗira e nder Niamey. Jooni non e nder Niamey on ko so yi Afiriki ɓale on avancata. Afiriki on, Afiriki ɓale on so yi avancata. Si gaɗi piiji ɗo. E saaji ɗin fof haldete tun pays goo firta. Ay ɓe yi lutti quelques jours, Togo sorti. Niamey hannde heɓi position njano. Ay Togo sortike. Algérie kañum kadi wi sortike. Mauritanie wo ɓe miijitaade si ɓe tawta e si ɓe tawtata. Vous comprenez? E hannde ko lutti fii frappugol ngol ko nokkel ɗiɗi. Nokkel ɗiɗi pet. Ko Sénégal e Côte d'Ivoire. Ɓe ɗo jooni woni waɗde ndaarugol si waaway frappugol. Haa si mi geyta ko weeti ɗo, ko MiG je o prépari e hélicoptère je njane. On anndi ɗo problème o. Hay Côte d'Ivoire waawataa argol attaque. Jooni non pays ji proche ji ɗin fop wi attaquata. Kono no ɓe gerdata? Wo ko sanction. Hee, jaka. Sanction. Sanction. Jooni non militaire ɓe ɓen, ɓe waɗde ko wiyetee ko jokkere enɗan. Ibrahima Traoré wowli fii mum. Jokkere enɗan e hoore président ɓe africain ɓe ɓen. Jooni non Alassane Ouattara no anndi himo hooli hoɗɗi. Ɓe waɗay mo coup d'état. Fiyon no waɗi si mi wi'i on ɗum. Alassane Ouattara ni, il est entouré. Trois pays, quatre pays waɗɗi coup d'état. Quatre pays. La Guinée, Mali, Burkina Faso, kañum e Niger. Ɗiɗo pays ji no entouri Alassane Ouattara. Jooni non ɓe ɗo si waɗi jokkere enɗan, ɓe jonnindiri juuɗe, mo ɓe frappata on ko ennemi jo maɓɓe on, premier jo on ko Alassane Ouattara. Haa on ɗon non yo jamaa on jooɗo heɗo, ɓe tippinay mo. Ɓe ukka yiite Alassane Ouattara. Et à partir de là, hannde kadi militaire ɓe nde ɓe yewta ko arrogance yaagal ɓe yewtirta. Caractère. Ɓe wowlira waasere ne. Ɓe wowlira offensif. Ɓe wowlira, he, on gaynaali jonno, ɓe ɓino ɓe jonnindirira juuɗe. Ɓe heɓi, ɓe fof ɓe signi accord. Hannde kadi kala pays waɗɗo coup d'état, si goɗɗo ini attaquay ɓe, haray hannde kadi ko fof woni attaqueede. Jooni on accord ɗon woni clair, o laaɓi poy, hentike fen. Hannde kadi kala militaire e nder armée africaine on, kala militaire suusuɗo reedu, wawɗo waɗde coup d'état, a waɗay coup d'état tun ɓe soutenir. Koko laaɓi pos, a waɗay coup d'état tun ɓe soutenir. Ko ɗum woni ko ɓe haaldi, ko ɗum woni programme maɓɓe on jooni. Donc hannde si Togo waɗi coup d'état, ɓe soutenima. Si Côte d'Ivoire waɗi coup d'état, ɓe soutenima. Hannde si Nigeria waɗi coup d'état, ɓe soutenima. Kala ka coup d'état waɗi ɗo hannde kadi militaire o waɗay collection waɗa. Ndaare, mo am, ndaare o militaire jo mo Tchad. Ay o ari, kanko ɓe neli hanki mi wonna stratégie on fop. À la vidéo passée hier, j'avais prévenu cela. Hannde, Kanko ka o yiino o watta gere Tchad. O naɓata militaire, o frappata. Ko ɗon programme ji ɗin fuɗɗi bonde. Awa fewndo ɗo militaire ɓe ɓen Niamey. Ah, min taw monano lande. Min na mi ini ta CEDEAO naɓo armée mum o. Mi wowluno non. Mi wi min ko match woni joueede ɗo. Match. Ko kamɓe jooɗi Nigeria. Wi wo ɓe andi plan stratégique ji ɗin. He! Fulɓe ɓe wi, wo ko jiw nginette hulɓinirte feƴƴi ma en ko danki wana yummiraawo. Wi wana mi wowli ɗum. Ko fulɓe ɓe wi ɗum. Si tawi CEDEAO wi naɓay militaire ɓe huli. Ha? Aray ɗum ko haaju maɓɓe. Fulɓe ɓen non neeɓi haalde ka haala ɓe, ɓe wi ko jiw hulɓinirte feƴƴo ma en ka danki wana yummira. Donc, si tawi non CEDEAO wi naɓay militaire ɓe huli. Ah, mon ami. Menen ko maawi wolde ko fewndi ko men haalta. Na fii yo goɗɗo welto, na fii yo faala nande. Na ko yimɓe o kata ɗo wolte ka CEDEAO. Ɓe wi na ko wolte kon ka yaasi wolte ka ley jimbe. Na ko wolte kon ka ley jimbe kadi wolte ka nder suudu. Ehe. Si tawi CEDEAO wi naɓay ɓe naɓaali. Haaju an e ɗum. Min ko mi yelno Alla ko ɓe naɓu, ay no ɓe naɓaali. Ala nana. Min ko ko fewndi mi wowli. Si ɗum metti goɗɗo. An tigi ɗa waawi yawde nanngaa ɓe, hiɓe ton. Voilà. Militaire o sago men ko ɓe fof ɓe heƴi joge. Kono o puti si ɓe wonta e ruwa woni e hoore men. Haray jama o mottondira e woni. Wona nokkun gootun, faamondire. Haray fewndo ni CEDEAO ko hoolori. Haray Sénégal, fewndo ni CEDEAO on ko hoolori. Ko men fara piiɓe sanction. Naatata, yaltata, waɗitiri ni, waɗitiri ni. Ɓe waɗanno Lagine sanction, ɓe wi gooto voyageata, fof voyage. Mali Bamako, ɓe wi gooto buusata, fof buusi. Ibrahima Traoré kamɓe tawta ɓe waɗ ɗon sanction, alaa ka wona. Niamey, men condamni entrée et sortie. Programme zéro, kono hannde kadi CEDEAO mari ko woola. Nothing. Fus, rien absolument. Voilà. Ɗum pijiri. Menen men haalna e jama ko fewni ko mono faala paccito. Militaire on hetti sous-région on. Haray balɗe men lanni. Enen ɓe ɓe hundukoji mum jooɗaaki, ɓe tippa e men, parce que ɓe ɓatto en tun. Hiɓe ɓatto en tun, anndi, he, en gaynaali. Afrique de l'Ouest ɗo, mi wolane haala. Mi wonana militaire on, kono hiɓe ɓatto lan tun. Hiɓe ara, hiɓe ka laawol fii tippugol e an. Taɓitto ton hoore an, ɗiɗi ɗi mon proche. Hiɓe approche lan petit. Ni, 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 ko ni woni hakkunde amen petit. Men noddi Allah au secours. Faami ka? Men noddi Allah au secours. Petit, sago mon on no laato tun. Ayi, ɓe fara pii. Petit. Min e militaire ɓe ɓen petit. Fuu yala hakkunde amen hannde kadi meɗen ɓattondira tun. Ii, ɓe wiile. Ko dogata ko a hewta ka maayo ɗon a daroto petit. Fewndo ni, ni, ni. Min e CNRD hari men woɗɗondiri ni, kono jooni men ɓattondiri, meɗen ɓattondira tun. Ayi, tu vois, non? Ça devient clair. Ah, awa fewndo ni, ni, ni. Ɓe hendike Mali, an a yarata ton. Ɓe hendike Burkina, an a yarata ton. Ɓe hendike Niger, an a yarata ton. Ɓe hendike Tchad, an a yarata ton. Ɓe hendike Guinée Conakry, an a yarata ton. Jooni heyno ka. Jooni CEDEAO tun, CEDEAO woni feere. Alle an e min, kaka page CEDEAO wonte. Sa buusi ɗon ɓe nangi ma petit, ara wawa giɗo fulɓe. Ara a hewtoyi petit. Ɓe ɓaaroyte woni, ɓe joɗɗine tawa haa ɓe andina ma aduna on laaɓay woni. Eyno, c'est clair, hein? Ah, min mi itta ton hoore an. Ko ɗum waɗi si mi wii, min, ɗe golle an ɗo, si ɗe piilan haa ɗe wari lan, na naadi lan ton. Ko hunduko an kon. Ko min suwaasi. Ko ɗum goɗɗo arta impose ɗo, ko mi wolta kon. Min ko mi wolta, parce que miɗo andi. Fewndo ni buye men no ton, bus no ton, bus hakkundeeji men. Buye men no ton, en woɗɗondira e maɓɓe. Ah, jooni non ko ɗo ɓeynata terre à terre. Hannde kadi chacun va assumer. Ko watta ko. A watta ɗum e hoore fenaande. A waɗa ɗum e hoore stratégie. Waɗa ɗum e hoore golle. Waɗa ɗum e hoore cuucal. Waɗa ɗum e hoore gorkoyaagal. Min non mi sokka juuɗe. Mi fewndo ni, ni, ni. Miɗo woni prêt. Mi dogataale. Ka sous-région ɗo meɗen ɗo, menen militaire on men hayrondiray ɗo ha. Mo kala hikka, hikka Afrique ɗo, Mo kala asiray ko woni wolde ko. Haa. Hikka ɗo Afrik, en anndaa homɓe woni worɓe ɓen, homɓe woni rewɓe ɓen, homɓe wolta goonga, homɓe wolta fenaande. Hiɗen ɗo. Ko miɗo anndi tun, mi wolani on nini hino ɓattondira vrai. Haa, no ɓattondira. Kono fof ko Allah jogii. Fa, ko Allah jogitii. Donc, min non goy min mi hula, min haalanna haala CEDEAO. Voilà, min mi rekilta. Kono mi anndina on tun, c'est proche. C'est proche, c'est proche, c'est proche. Tout peut changer n'importe quelle heure. Niamey, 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 Niger. Ultimatum on, ko ɗum wonnoo ko CEDEAO jonni. Ɓe wi'uno kamɓe, ɓe wi'uno kamɓe hannde feƴƴataa hannde 0 heure. Ɗum ko hanki de, hanki samedi no, hanki e 22h00, ɓe wi'uno feƴƴataa few. Wo si no feƴƴa, yo Allah ɗum yo waɗu, ɗum yo waɗu. Ɗon anndi honɗum Général Tchiani waɗi? Général Tchiani, o ƴawni garde présidentielle on ka hoore palais dow. Nder Niamey, ka hoore palais. Ton o ƴawni ɓe, o wengi. Général Tchiani, o renforce garde on ka palais, sinaa mo renforce ketti o ko mo pinka e ɗi appareil ji ndaarirɗi laawi. Ka hoore palais dow, ko ton o ƴawni woɓɓe ko garda. O anndintinni kadi Mohamed Bazoum, o anndintinni mo. O yi'ii ko woni ko yewtudude e yimɓe. Ayno hari ɓe acciri mo téléphone ka o ndaara Facebook, o ndaara actualité. Général on, Général Modi, o neluno nelal hewto e Mohamed Bazoum. Nelal laaɓungal, wo wonɗo free e mo wonaa free wanaa gootum. Ɓe jaɓuno téléphone ji Mohamed Bazoum ɗin. Ɓe sorti piisiije ɗen. Ɗiɗi non e téléphone ji ɗin, ɗiɗi non. Ɓe jaɓi fap. Ɓe sorti piisiije ɗen. Ɓe jaɓi téléphone ji ɗin. Ɓe yaadi e mum. Hari Mohamed Bazoum no inna da, "J'appelle à la renfort." No waɗitiri ni, no waɗitiri ni, no waɗitiri ni. Tawi marsta, ɓe jaɓi téléphone ji ɗin. Ɓe waɗi ɗon kadi ko ɓuri sattude. Ɓe kupi courant ji ɗin. Haray non, ɗon anndi 1500 soldats français no e nder Niamey. Ɓen no ton, buy no anndi fii maɓɓe. Ɓen non kadi, programme jano arno ɗo. Parce que fewndo ɗo ni, ko 72 heures okka fii yo Faransi piliyu armée maɓɓe on yalta e nder Niamey. Ko ɗum wona wooleede ni. Source o non wonaali officiel, mais e nder 72 heures haray hiɓe yandi, ɓe wii kala annduɗo ko armée français yo libinan ɓe territoire maɓɓe on few. Ils n'ont qu'à aller. Haray hannde kon ɓe woni wi'ude e nder Niamey. Wo fewndo ɓe tagetenoo si tawno Faransi landano. Wo fewndo arkise sendete si tawno ko Faransi jonna arkise maɓɓe on. Haray ɓe tori Faransi foppu mooɓugol yalta ka leydi maɓɓe. Ɓe timmi 11 000 jeunes ɓe sécurisa leydi maɓɓe ndin. Fewndo ni ko kan haala fewndi. Ko ɗon non. Ɗon non ko ɗon. Awa e nder programme o, ñaametee lannuno ka Général Mohamed Bazoum. Kono lanni ton no ñaametee on, ɗon anndi déjà waɗi yontere. Hari ɗum ɗo c'est imprévu, hari c'est imprévu. Ay ñaametee o lanni. E wonno ton tawi ndiyan alaa, ñaametee alaa. Ɓe acci ɗon Mohamed Bazoum leereeji ɗiɗi. Après ɓe ƴetti cuisinier jo makko gooto, source on ko Jeune Afrique. Wo ko on ɗon jooni adata ton ñaametee o yara. Anndirton non Mohamed Bazoum kadi ko bulawjo. Ɓeynguure makko nden fappu mo wondi e mun ka nder palais ton. Fappu. Ɓikkun tosokun haa njanu fof no mooɓa nder ton jooɗi. Nini ni no anniyi. Mohamed Bazoum non holli téléphone ji ɗin jaɓaama. Fap nini fof so alaa ka woola. Hay nokku. Nini mo deƴƴi hokko. Courant kupaama, baafe entrée sortie fof baaraama. Anndi c'est très facile. Ko ɗum waɗi ɓe laa attaquude. Parce que général on no wondiri Allah fawi junngo. O wi ñande kala o nani ɓe attaque fiyo mo ɓe woni attaquude ɗon, o hewtoya e laakara. Kanko e ɓeynguure makko fof o hirsay. Jooni non tanaari. Ɗon kadi ko nambara goo. Awa e nder ɗum ɗon e ndari en tawi fewndo ni leydi men ndin, leydi men ndin, Afrik ɗo nambara fokkiti. Parce que militaire ɓe ɓen, a ka tigi tigi en wolno yewtere. Wi'uɗen ko match final. Si CEDEAO échoué, haray haaju bonɗo no boni. En yelanooki yo CEDEAO on échoué. Kono match Syli National enen ɗo fof ɗen anndi kon ɗum woni nder ton. Awa ɗo kadi en acci ka Allah. En torino Allah, Allah ta CEDEAO perdu match on. Kono, no wonɗen yiirde ɗo ni, tagaaɗo ɗuuɗaa ko anndi, ay ko Allah jogitii ko wirni. Kono ɓe domini CEDEAO few. CEDEAO on dominaama. E Afiriki ɗo, abbe mi yara ndiyam, parce que ɓernde mo alaa si ƴawi ko ndiyam ɓuuɓuɗan o yarta. Afiriki ɗo, tuma kala nanɗaa dialogue, anndu ko perdi opposant. Walla ko perdi wonanaaɓe waɗaneede dialogue. Kala tuma nanɗaa dialogue, anndu haray ko perdi ɓuri. Sanction si jokki ɗum ɗon ɗen anndi. Hannde kay na en apprenti e muraan ndun, ko en chauffeur. Donc c'est pour vous dire, c'est pour vous dire vrai. CEDEAO ɓe loƴike. Ah, ɓe yari ndiyam ɓuuɓɗam, jip, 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 ɓe jooɗi. Ɓe tami hunduko. Jooni non ɗum ɗo holli militaire ɓe ɓen no mari doole. Ah, sina ɗum sa holli ɓiɗɗo ma o nanali wi o yaltu galle ɗe. Inna non ɗo e janngo ko yo yaltu galle ɗen tawa o sunni ɗe. Ay, c'est un problème. C'est une catastrophe. C'est un chaos. C'est de la machiavélique. Militaire on hannde hiɓe yarde beere ama welto. Parce que ɓe anndi CEDEAO ko haala tun. Et on a préparé 1000 soldats. On a préparé 100 soldats. C'est fini. C'est fini. C'est fini. Eh? Non. Ɗum no hulɓinii ne. On ŋalɗaali. Hiɗa sutii. Hiɗa reeni ko fewndii kon Niger. Eh? Non. Non. No hawni. No hawni few. Hino hawni, hino hawni, hino hawni. Hannde ka mi yiino ɗum, ndar mi tawi hino yurmi hakkunde e Allah. Hino hulɓini, hino yurmi. Je vous jure, hein? Je vous jure, mi holla on ɗo vidéo ji ɗin. Fewndo ni, ni, ni. Foppu yiɓe maapi. Oui, oui, oui. La CEDEAO. C'est-à-dire, ni, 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 la CEDEAO est mort. Et on peut faire ça. CEDEAO ko waɗɗo e ngiri gigire fap. CEDEAO ko waɗi ɗo birdi birdire fap. E nder yontere, tawata CEDEAO ko dialogue sakkitorta. Jooni waɗen dialogue, waɗen assise nationale, waɗen ni, waɗen ni, waɗen ni. Eh, mais c'est pas la peine. CEDEAO waɗi hoore mo yimɓe jalnori. Waɗi hoore mo yimɓe ɓe anndaa fus. Rien. Rien, absolument rien, rien, rien. Hey, jama, regardez. O yii. Hino yimɓe ɓe. O yii. Hey. Hey, hey. Regardez. Hino. Ɓee ɗoo wi'i, ɓe wi'i, kamɓe population on Ɲame. Wo si CEDEAO ari ɗoo, ɓe hewto e général on, hara ɓe wari population. Wo ko kamɓe watta poste de contrôle. Ko kamɓe aynata lanɗo maɓɓe waɗɗo on coup d'État. Ko kamɓe waawata mo dandude. Ko kamɓe waawata waɗde ɗum ɗoo. Haray non, Poutine waɗi yewtere. E nder yewtere Poutine nden, Poutine waɗi yewtere hanki jemma e fii coup d'État ji ɗin Afrique. O anndintinni nouvelle génération o. Kanko Poutine. O wi'i si tawi Afrique ɗoo jonnindiri juuɗe, en waɗi fondation, en waawi gollude Afrique ɗoo, wo Afrique ko continent waɗaaɗo barki, ko continent tawɗo si gollanii hoore mum, Européen ɓe ɓen ƴettay visa waɗa clandestin argol Afrique ɗo. Waray non kanko Poutine, himo weltani vision nouvelle militaire on. Wo parce que ɓe waɗay Nouvelle Afrique. Fewndo ni ko kan Poutine jogii e, o wi'i kanko Poutine, o noddi jeunesse africain on soutenugol militaire ɓe ɓen. O watti ɗon on ɗum. Wo si ɓe militaire ɓe ɗo jokkaama, Afrique wonay Nouvelle Afrique. C'est-à-dire africain ɓe ɓen waaway produisude, waawa gollude continent mun on, hara wanaa occidentaux européen arata wallitoo en. Wo si ɗum ɗon waɗi, haray on suma ko français ɓen ƴettata visa iwa ka maɓɓe fii naatugol ka leydi men Afrique. Ko ɗum kanko Poutine o wi'i. Wo kono lorsque si tawi ko Occident ɓe ɓe manipulata, haray Afrique waawataa hettaade. Wo Afrique tigi e hoore mum no duwa immaade piirana continent mum on, gollana hoore mum ka continent mum. Wo raɗo kala français jo e base français wonɗo Afrique, yo ɓe hootu ka maɓɓe. Haray ko ɗum Poutine woni ko holli. Fewndo ɗo non ni, médiaji aduna Allah ɗin fof no feƴƴinde nde yewtere. Ko tawata kadi ko yewtere wonde sûr et certain, nde tawata mi waaway on heɗintinde si mi yiiti vidéo mum on. Donc, heɗitoɗon ɗo attentivement, nanon ko Poutine yewti kon nani. Heɗite, écoutez. Vladimir Poutine a dit : « Je n'ai même pas besoin de faire la guerre à la France. Il suffit O nani, o kanko Poutine. O faalaaka waɗugol hay guerre kanko e France. C'est pas son affaire. Kanko, o waɗataa guerre kanko e France. Wo ko o tori France, yo ɓe libéru tun continent Afrique on. On anndi ɗo non ko guerre njano ka. O wi'i kanko Poutine, o ƴettataa finkaari o attaque France. O naɓataa ton char de combat. O faami? Kanko programme makko on, ko yo France libéru tun Afrique. Jente ɗo nano. Voilà. Vladimir Poutine a dit : « Je n'ai même pas besoin de faire la guerre à la France. Il suffit simplement de libérer l'Afrique noire francophone. Elle O nani, wo ko yo France libéru Afrique noire francophonie, c'est-à-dire Sénégal, la Guinée, Mali, Burkina, et cetera, et cetera. s'effondrera d'elle-même, tel un fruit pourri. Wo Afrique waawa waɗande hoore mum programmeji mum ɗin hara France tawaaka. L'Afrique est mille fois plus riche que l'Europe en sous-sol. O holli kanko Poutine, wo Afrique ɗo aranun ɗum taw, leydi ndin hino waɗi recherche njanɗuɗo ɓuri Europe. Est mille fois plus pauvre en développement. Wo sa ndaari non ko développement ko Afrique ɓuri tampude, ɓuri lettaade. Il suffirait que les présidents africains créent leur propre monnaie. Wo haray kadi Afrique ɗo ko yo moƴƴi mbuuɗi mum ɗin yalta ko wiyetee ko franc CFA walla franc français, c'est-à-dire wona wano franc Guinée walla franc gambien walla et cetera, c'est-à-dire hara ko mbuuɗi africain ɗin ko ɗin ñaametee ɗo wona franc CFA. Non kadi ko programme crypto-monnaie. Je vous donne ma parole, l'Europe migrera vers l'Afrique. O inni wo ñande kala Afrique tawi ko mbuuɗi africain ɗin ñaametee ɗo, wo on suma portooɓe ɓen iway ka leydi mum ton ara Afrique ga ndaara no ɓe wuurira. Notre politique étrangère est basée sur la défense de nos intérêts nationaux. O holli ko joɗɗini France Afrique ga ko fii intérêtji maɓɓe personnel. Et du droit international. La Russie Ɓe waɗa kadi ñaawoore kala neɗɗo mo jaɓaali waɗugol ko ɓe faalaa kon, ɓe mari ka ɓe ñaawa ma ɓe tooñe. est ouverte au dialogue et à la coopération avec d'autres pays, mais nous Wo haray non, Afrique no waawi on suma uddutugol ko wiyetee ko coopération naɓudugol e yimɓe faalaaɓe yo continent Afrique on évolue. exigeons le respect mutuel. La Wo haray himo tori on suma mo kala respecta limite programme golleeji muɗum ɗin. Russie ne cherche pas d'ennemis, mais elle ne peut pas non plus ignorer les menaces à sa sécurité. Wo ko ɗum waɗi menace sécurité Afrique on fof ko France woni ɓaawo mum. La faiblesse est le prétexte que les gens qui n'ont pas de volonté utilisent. O haray non ta jama on ta ɓerɗe maɓɓe ɗen maayu, ko yo ɓe wakkilo, ko ɓe wakkilo, ko ni ko ɗum Poutine woni wolde. Ko yo militaire ɓe ɓen wakkilo, na yo ɓe hulu. Haray kala ko ɓe besoin ni o wallitoto ɓe. Woni arme, woni kala ko financete, kanko Poutine mo woni prêt wallitagol ɗum fii intérêt Afrique on, Afrique fondo. Jooni non so ndaari e Gaddafi, ko ɗum ɗo wonno vision makko on, hein. Ko sabu ɗum France wariri mo. En 2010, Kadhafi a voulu imposer ça en Afrique. Ko on suma CEDEAO fonda e nokkeeli buy, renforça e nokkeeli buy stratégie ji ɗin. Donc, sa ndaari d'une façon, Hannde, France non welsindike. Ay non ko woni, ko ɓe haali ɗo kon. Buy e men no anndi ko goonga. Kono militaire on waawataa waɗde coopération de développement. Donc, ɗum ɗon kadi jamaa on no reeni. Mais le cas aujourd'hui, le cas France, c'est fini. France CEDEAO, Franco-Africa, bientôt ça sera terminé. Pour des raisons très importantes que je le dis, aujourd'hui, il y a une base militaire de 1500 soldats à Niamey. Et aujourd'hui, les gens demandent automatiquement, il faut qu'ils quittent leur sol. Hannde non ɓen ɗon, hannde ko honɗum Français ɓen woni waɗde, wano Malien ɓe ɓen, Burkinabé ɓe ɓen, e Nigérien ɓe ɓen. Telen France ton, ko dossier mo mi joggi, mi alaa yaltinde ni. Fewndo ɗo ni, kala wonɗo Niger, hara ko France o woni. On faami? Ɓe alaa jaɓude jonnugol ɓe kaydiiji. Hay marɓe ɓen kaydiiji, ɓe alaa ɓe jaɓude jonnude emploi. Ko ɓe golla. Burkinabé, Malien, e bientôt kadi Nigérien ɓe ɓen. Non kay no arde en telen Europe ton. Ko ɗum waɗi mi wi'i on, Europe no arde e sattude. Aray ɗo wano Mali, Burkina, Niamey, mediyaaji ɗin ara yewtugol. Ɓen yimɓe ɗon wonɓe ton clandestin, walla wonɓe gollude ton ka entreprise ji français, buy e maɓɓe accintinte golleeji ɗin. Ɓe wi'a jooni on hootu ka mon. Donc non e nder ɗum ɗon kadi, na yo on hulu artugol ka mon. Voilà, parce que ɓe jaɓay. Ɓe jaɓay kaydiiji mon ɗin. No arde, on yiyay. Ɗum ko d'ici 2024, vous allez voir ça. Donc, ko huunde wonde réel, tawoore kadi ko huunde tawnde buy no humpiti fii mum, buy kadi humpitaaki fii mum. E actuellement, France woni ka point de départ. Parce que lorsque la nation africaine comprenne aujourd'hui, on peut plus manipuler pour mettre feu en Afrique, donc arrangeali France. France ko moƴƴannooɓe kon fap, parce que on nani fermement ministre des Affaires étrangères France on, o wi mo soutenir CEDEAO. Mais lorsque le peuple africain a compris la manipulation de la France en Afrique, ils n'ont plus les portes de sortie. Parce que France, kamɓe ko ɓe waɗata, ko ɓe huɓɓinirɗa yiite, ɓe yaha ɓe jooɗora ɗa, ɓe aynita. Jooni non hannde ɓe ndaari ɓe tawi ɓe waawaali huɓɓinde yiite e nder Mali Bamako, ɓe waawaali huɓɓinde yiite e nder Burkina Faso, ɓe waawaali huɓɓinde yiite e nder Niamey. Jooni non Niamey ni, ko e ambassade maɓɓe on, ɓe wi yo ɓe fermo, ɓe itta ton. Maintenant, prochaine étape wonɗon arde ɗo, ko lanndagol Niamey départ militaire français o. Si Français ɓen yalti ton, ɓe waɗay lutte contre les terroristes. Haray ko ɗin piiji ɗon woni fokkutude fewndo ɗo ni e nder Niamey. Jooni non ko obligatoire, ko ma Togo, Benin waawa uddutude frontière ji maɓɓe ɗin. Parce que tout simplement, si ɓe udditaali frontière ji ɗin, haray ko obligatoire ko ma coup d'État waɗa Côte d'Ivoire. Fii honɗum? Wano Benin, e poumon économique commercial on, économique commercial on, ko ɗon o iwata, o adde Niamey. Parce que commerçant ɓe ɓen buy ko Togo ɗon yahata yaltina. Jooni non mi haalana on ɗo, Lagine, Mali, Burkina, Niger, ɓee ɗo créé monnaie ji maɓɓe ɗin. Ɓe yalta e franc CFA, on yiyay. Ay tun militaire ɓe ɓen gagnike ɗo, plan stratégie maɓɓe on ko crypto-monnaie ɓe waɗata. C'est-à-dire ɓe waɗa mbuuɗi, hara ɗin mbuuɗi ɗon, ɗi ñaamete Lagine, ɗi ñaame Mali, ɗi ñaame Burkina, ɗi ñaame Niger. Ɓe yaltina franc CFA on fii liɓugol ɗi. He, ɓe militaire ɓe mari plan goy. Fii liɓugol ko witte kon franc CFA. Ko wayi wa franc Guinée, ɗon anndi Assimi Goïta. O marno on plan moƴƴingol franc malien. Jooni non o yaltino e plan majjo, o arno o yewti fii mum. Jooni non wona Lagine signay accord on, Burkina signi, Mali signi. Jooni Allah waɗi ɗo kadi, ɓe heɓi pays goo mo ɓe contrôle ɗum ko Niger. Ɓen ɗon kadi, ɓe waaway signugol ko wiyetee kon crypto-monnaie, c'est-à-dire wona franc. Kono ɓe innirta, mi yejjiti on collectif maɓɓe ɗon. Ɓe waɗde collectif accord, ɓe yaltinay mo ko ɓooya. Ɓen ɗon yaltinani ɗon tawata ko ɗon ɓe signata hara ɗin mbuuɗi ɗon. Ɗi ñaamete Lagine, ɗi ñaame Mali, ɗi ñaame e Burkina, e ko nanditata e mum. Non ɓe watta waɗde plan fii économique maɓɓe on. Parce que hannde laaɓani on, ils sont appuyés dans, no woodi yimɓe appuyiɓe ɓe ɓaawo. Kono ɓen ɗon taw, woɓɓe no wi'de ko Wagner, woɓɓe no wi'de ko Russie. Mais bon, ko Allah anndi. Donc, ɗum ɗon kadi no ɗon. Aujourd'hui, d'ailleurs, CEDEAO ɓe heɓi plan tawɗo ɓe wata attaquude Niamey hannde kadi. Tu vois, parce que CEDEAO ɓe jooɗi ɓe ɗaani haa woni trop tard. Ɓe jooɗi ɓe ɗaani haa woni trop tard. Ayo ko coup d'État waɗi Lagine. Ko ɗon CEDEAO welsindi e waɗugol dialogue e assises nationales. Ɓe sikki ko enen ɓe waɗi. Ɓe sikki ko Guinéen ɓe ɓen ɓe waɗi. Hannde, sago meɗen nu, ko CEDEAO ƴettayno victoire. Kono ko mi yi'i kon hannde o population ɗo, o population mo mi yi'i no yalti ɗo Niamey. Woni si ɓe manipuler ɓe, woni si annde sa taw, kala ko wiyetee kon communication e nder Niamey, fii France 24 ɓe copi. Woni kala chaîne étrangère wowloowo ko tawata ɗum ɗon yanda e programme ji maɓɓe ɗin, ɗum ɗon ɓe tolindiri, c'est terminé là-bas. Maintenant, Niger kadi, Nigeria, ko obligatoirement ɓe rétablisa courant ji maɓɓe ɗin. Parce que Niger yoɓay. Niger yoɓay taxe ji mum ɗin. Niger waawa yoɓugol. Ma ɗum ɓe waɗay radar ji kadi. Mi haalna on. On anndi base courant alaa Mauritanie, ɓe mari radar ji ɗi ɓe installata ka njaareendi. Hara ko ventilo ji tournay ɗi. Si ɓe installi ɗi, ɓe waɗi ɗin base ji, ɗin base ji ɗon serva e Burkina, serva e Niger, serva e Mali. Jooni non si ɗin ɗon waɗaama, haray ko économie Nigeria on yanata. Ɓe waawi installude ɗum ɗon, nini ɓe on plan. Hara ko ventilo ji tournay ɗi ni, ka njaareendi, ko ton ɓe naɓata ɗi, ɓe ira ɗen potooje. Si ɓe irii ɗe ton, ɓe waɗay base, c'est-à-dire, ɓe waɗay on suma e honno wiyetee, centrale électrique, hara o serva e Mali, o serva Burkina, o serva Niger. O anndi fii honno? D'ailleurs, buy annda courant ko ventilateur ji mum ɗin no woodi, ko ber ko tourni wo, ko ɗum ɓe waɗirta base. No mari volant. Donc, on volant ɗon non, si ɓe naɓi ka désert, a henndu waɗay, tournay. Si tourni non, ara e période jara courant no woodi. Fewndo ko ni ɓe woni gollirde nokkeeli goo e nder Niamey. Buy no anndi fii mum. Partagez la vidéo au maximum possible. Il y a plus que 3000 personnes qui nous suivent en direct. Donc, partagez-les pour que le monde entier vont voir encore. On y fewndo ni, rimji men ɗin koye top 10 woni tous les jours. Donc, buy no anndi koy ko mi woni kon wowlude, parce que min, mi alaa wowlude tun fii wowlugol, je parle à la connaissance des causes. Je parle en tant que connaisseur. Je ne parle pas pour parler. Et réellement, je veux que la jeunesse afrique sorte dans la Méditerranée, dans la merde, dans la souffrance. Mais, donc, ɗum ɗon, ko yo jamaa on anndu, tout simplement, ɓe militaire ɓe ɗo, vision maɓɓe on no woɗɗi. D'ailleurs, en anndi ɗo hannde, hannde ka fewndiɗen ɗo ni, en anndi alaa ko waawata intimidude ɓe militaire ɓe ɗo. Fii honɗum waɗi si mi wi'i ɗum? So ndaari ɓe militaire ɓe ɗo fop, e wanaa Afrique ɗo tun ngoy woni. Non, ɗum hay si waɗoyi 10 ans. Anndi ko non, non faamaali. Ɓe militaire ɓe hawjaagoy. Ɓe hawjaade. Ko onon sikki ɓe no hawji, ɓe hawja. Mamadi Doumbouya, omo yi'oton. Ko duuɓi 3 o fokkitani ni Lagine ka. Hay fuu yo waɗaali. Rien absolument. Na élection, wana golle, wana rien absolument. Aucune disposition n'est pris. Kono sikki ɓe militaire ɓe no hawji. Ɓe no waawi jooɗaade 5 ans, ɓe no waawi jooɗaade 6 ans, ɓe no waawi jooɗaade 10, c'est-à-dire ko stabilité ɓe ɗaɓɓi. Keɗon sikkude ɓe no hawji. Haa si ɓi geyta ko duuɓi makko 3 ɗin e goɗɗum woni arde ni. Haa ni koye fii gere ɓe woni ka. Est-ce que onon ɗon suti? Ko mi woni on kon alande. Ɓe hettaali taw ka faalaa ɗon. Ɓe no mari vision goy. Ɓe mari objectif maɓɓe on. Ñande non kala ɓe nangi on objectif ko nde ñande anndoton ɓe. Ɓe hawjaade. Si a hawji, jooɗo heɗoɗaa. Jooɗo heɗoɗaa, je le dirai en pleine vérité. Ɓe hawja. Sa sikki non ɓe no hawji, aray mon frère jooɗo paakoɗaa. Ko huunde wonde laaɓude pos mi won ma wolande ɗo. Ɓe na hawjuɓe. Ɓe ko habbiiɓe moman mun on. Assimi Goïta waɗi ɗon jooni duuɓi 3 e goɗɗum. Mamadi Doumbouya waɗi duuɓi 2 e feccere. Ibrahima Traoré kadi jama on yii ko woni kon feƴƴude. O yii ka. Donc, o mo Niger ɗo kadi, on ɗon kadi waɗi plan makko on. Donc, ɗum ɗon on hino arde. Comme je le dis, aujourd'hui, ça va encore péter. Péter. So non telen Côte d'Ivoire. Ni Alassane Ouattara, alaa ko maapi ɓuri mo. Mo aani ka ɓernde makko. Parce que o yii, kan kadi bientôt ça sera terminé. Ah oui, bientôt ça sera terminé. Pays Afrique buy ɗo ni o visa. Tawa ɓe ka CEDEAO. Ɓe déstabilisay CEDEAO. Hande kadi ara CEDEAO alaa valeur. Ko ɓe watta ɗon sanction, ko nantata e mun, tu vois, ça va être pourri. Haray non jooni France yani, haray hande kadi haala France on, ɗum ɗon haray ɓe yo ukku condi, France wona ka mun. Hee, ɓe ñaama stock maɓɓe on. To suma haray ɗo ara ɗaɓɓata e visa France haray ko cadeau. Si ɓe an e yahay ka leydi men seeɗa, waawen yewtude fii o titre wonɗo waɗugol e o programme o live ɗo. No mi waɗirani on non titre on, contrôle de l'UFDG, Ousmane Gawal et Cellou Dalein bientôt en justice. Voilà. Kono, est-ce que no jari? Ousmane Gawal e président Cellou Dalein andi hanki, mi wanno vidéo mi yewti fii ndu muraadu. Jama on sikki mi monani ndu rawaandu. Jooni non e hino programme. Ousmane Gawal, en, wo ko ma o wona président parti UFDG on. De deux, programme makko on fop ko bonnugol innde Cellou Dalein. E mi wolani on taw o yalti ka mediyaaji, o feni e hoore Cellou Dalein. Ko ɓeynata kon en français, diffamation. O diffami Cellou Dalein. Min, ko mi parlementaire africain. Kala ko mi wowli e hoore personnalité publique, ko huunde wootere o waawi e hoore an. Ko so o portani lan plainte, mi yaha sariya ɓe sokan mi lebbi 3 walla jonte 2. Ko ɗum. Ko lutti kon, haray alaa droit e hoore an. Mi anndaa sa nani. Hay mi yenni ben ma, si tawi ka sariya yawɗen, ko ɓe wiyata kon diffamation, ko 3 mois, ma ɗum ɗo si juuti ha ma 3 semaines. Accitala. Parce que min miɗo mari avocat, golle an ɗen kadi. Ko mi influenceur blogueur. Si mi waɗima huunde nde welal, ma ɗa porte plainte. Ma en ka justice. Yoɓa amende. Kono a mara droit fu si hoore, rien absolument. Hande kala ko mi woli Ousmane Gawal, il peut rien contre moi. Plan de justice, plan d'offensive, plan physique, il peut rien. Kono si tawi neɗɗo on ko ɓii naafigiiru, tawɗo jokka haaju mum, haray hino ko watta ko. Ousmane Gawal yalti o feni ka teleji hoore fenaande, o alaa preuve, o alaa rien absolument ko holli ko goonga ko woni ko wolde sina penaale. O yalti o feni e hoore Cellou Dalein, na première fois, na deuxième fois. Diffamation. O diffami Cellou Dalein, o tooñi mo. O wi wo Cellou Dalein e Doumbouya no yewtude. O wi wo Cellou Dalein e Doumbouya no yewtude, o haray e ñande wo ɓe yewtay. O landa kon ɓe woni yewtude, tawi alaa ko woola. Jooni non, cellule communication UFDG on tawi ɗum ɗon ko e hoore fenaande, na hannde o fuɗɗi fenude, o fenino e hoore Cellou Dalein, waɗi Cellou Dalein menace ji. Kono hay hannde ko membre jo CNRD, ko membre jo Mamadi Doumbouya e goɗɗo wata mo poursuivre de justice, parce que fof no reno leydi jooɗori. Fof no suti ɗum ɗon. Kono Ousmane Gawal yo hulu hersa, sa jokki banu Adama duuɓi duuɓi, a tooñi mo, a feni e hoore makko, terto mo non. Ousmane Gawal feni haa Cellou Dalein raɗaama la Guinée. Ousmane Gawal feni haa suudu Cellou Dalein ndon liɓaama. Ousmane Gawal feni haa tawi jooni, hay ka Cellou Dalein alaa ɗon la Guinée, si na Cellou Dalein maayu, ɓernde makko nde waaltaako. Si gaw tagaaɗo ɗo no hulɓini. C'est très grave. Yo Allah dandu en bone makko. Kono yo Allah dandu Cellou Dalein bone Ousmane Gawal. Il est très dangereux. En plus, en artay non Koya. Ndaaren ko feƴƴi ton kon. Koya hannde récupération domaine Allah on arno Koya jama hino cuɗɗin. Récupération domaine Allah on arno Koya ɓeya indignation. Petti ndaaru e village fof no mutidi e. Regardez ça. Regardez bien, est-ce que vous voyez? Hiɗen Koya, hannde bimbi le 6 août. Regardez. Petit. Ndiyan ari tawti courant. Ndiyan ari tawti courant. Ndiyan ari tawti courant. Hino. Ahan. Regardez ça. Regardez. Koya. Aha. 50 kilomètres de Conakry. Hino, tawi poy. E la Guinée, si Mamadi Doumbouya immaaki, on yi'ay nambara. Nambara hulɓiniiɗo, parce que ko lanɗo kataaɗo. Mi neeɓi on wolande la Guinée, ñande o ñande o yi'ay alhaaliiji ɓurɗi hulɓinaade e leydi la Guinée ndin. Si tawi lanɗo no kataa, lanɗo ko bonɗo, ko leydi jalan. La Guinée meeɗa heɓude siga ɗum. Depuis la Guinée wi'a la Guinée. Hari hannde o yi'i ɗum. Ko nele Allah e leydi mon ndi. E hino jama, ko o pont ɗo taƴi. Ko la Guinée yiyata, ko la Guinée yiyata, ko la Guinée yiyata. Pont no taƴa. Ndiyan saƴa haa pont taƴa. Min ni o wonaa pontji waɗa la Guinée, ko daalje. Kono on alaa nande. On yiyay. Wo ko pont on taƴi, wo ancien pont on taƴi, ndiyan ɗan murti naati e quartier on peti. Ɗan huuwi ko Allah yiɗi yarli. E nder ɗi cuuɗi ɗo, a taway buye maɓɓe ko wujjuɓe mbuuɗi la Guinée e soodoy teereeji Koya darni. Ɓe sikkude Allah sutaaki ɓe. E nder ɗi cuuɗi ɗo, ko ƴiiƴan pullo Fuuta gollitira fii yo ɗi mbuuɗi heɓo, ɗi cuuɗi darna, ɓe sikkude ɓe mali. Nde Allah no ara yoɓugol mo kala golle mun ɗen, o lanndotaako bon, wonno ɓeynata bon de travail, o aray tun o yoɓa. Hannde buy no darni villa oy, tan Alpha Condé, fewndo fulɓe ɓen wara. Telen Koya ton, ɓe sikkude Allah sutaaki ɓe. Buy hannde no jatti mbuuɗi yimɓe, yahi darni cuuɗi, sikki naatay waalo ɗon ɗaano. Allah jaɓata. Nde Allah no waɗa piiji mun ɗi, Allah waɗata ko haana. Kala ko Allah waɗi, anndu ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kala ko Allah fawi bano Adama, anndu ko ɗum ɓuri mo moƴƴande. Bonnanaaɓe ɗum ɗo no ɓuri récupération domaine de l'État. Ɗo no ɓuri récupération domaine de l'État. Ha? No ɓuri ɗum. Ɗo hannde, ka cuuɗi fulɓe liɓetenoo commune de Ratoma, fow no reenunoo. Allah ari Koya waɗi récupération makko. Ɗo fow no reeni. Wo ya wi un mort, ko fenaande, on peut pas compter. Si ndiyam murti, yimɓe no ɗaani, cuuɗi taw. He, ko anndi to non la Guinée no hulɓini. Mori Condé arno ton hannde, tawi na siterniwal. Wana solution. Na natin, fusta yala. Hay huunde alaa ko holli, Mori Condé no waawi aménage de goɗɗum yalta ɗo. Cuuɗi min no ma, eyno, hunduko wolta. He, cuuɗi fow muti. Cuuɗi fow muti jama ino. Naatiri hay ka fenêtre ji. O yii, hey, hey, haaju jama, regardez. Petit ɗaanu ɓe fini tawi ko ndiyan kali. O yii, no hawni ha. Haray jama, o mawɗo huɗaaɗo, ay o mawɗo kadi, o ɗo mi anndaa tun adi Ajara ƴettita mo. Bawuri o ɗo kadi, o waawataa wowlude, o wowlaali fii Cellou Dalein. Hulɓini. Bawuri ko mawɗo, hoore makko nden no wawa ko wujandoondi. Ko mawɗo kataaɗo, tawɗo ko ƴiiƴam palla. Bawuri fusii kaaƴe hay pita fii yo yiɗe, jama on yiɗaali mo. Bawuri lancii kaaƴe wo moƴƴinay laawol fii yo ɓe yiɗu mo pita, o yiɗaaka. Bawuri hay si o yahi faatunɗo tawi jama on no fesude. Si yimɓe ɓe yii mo, ɓe fanka yaa o feƴƴa. Fii taw o salmin ɓe, o yaha ɓe muñño. Bawuri a yahi faatunde ma, toro Allah de Allah mayɓe ɓen ta sumoy, parce que Allah signana mo contrat seeda ko Afrique ɗo. Bawuri ay o ari aéroport, goɗɗo en tawi ɓe waɗu photo. Bawuri ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, depuis o yalti UFDG mo wawi ɗum wa ko feeti. Mawɗo on fiimay cigarette, fiimay sisa, yaray beere. Hi, alaa ko o gerta e piiji ɓurɗi ɗin yakkaade aduna o. Bawuri kanko kadi, mi anndaa si tawi o watta wonde ñallal o wolaali fii UFDG. Mi sikkile. UFDG ko parti politique. Na o militant, na o sympathisant, na o membre, na o directeur, na o fuston. Mo haɓɓiti kala ka o yaari. Himo hannde mo yalti, himo bolca, mo wi'a: Si un parti politique comme UFDG dit qu'ils vont pas participer, hein, aux élections ou bien à la dialogue national, si le leader a un problème avec la justice, il refuse de répondre. Mais attends, a yaha inna bemma, a yaha inna bemma, yaha inna bemma ɓe fermu hunduko maɓɓe ko. Min ko hunduko an ɗo ko Allah tagimmi, wanaa mi ñondo. Ko Allah tagimmi hunduko an ko si mi wowli aduna o fof jentoto. Seede ɗum ko goonga, 2300 et quelques personnes no ndaarde ɗo. Min, mi wowlay aduna on jento. Mi wowlaniima, mi yenni bemma, jama on jentoto lan, parce que ko mi ɓii jentaaɗo. Si ɗa faalaa mono to haa paccitoɗaa, hay huɓɓinɗaa vidéo, 100 personnes ndaarataama. 100 personnes, a waawataa waɗde ɗum ɓe ndaara ma. Donc, si mi wowli taw fii Bawuri, haray aduna on no lanndoo ko fii hombo. Ko Bawuri o leaderjo huɗaaɗo, o ɓii bila. Accu tami sebulanno ben makko. Mi anndala, saari ɗo a holli ɗa faalaa Bawuri, walla a waɗi haa ɓernde an nden metti. Mi yaha mi naata e paquetji makko, en. O waawataa lan sokude. O waawataa lan portande plainte. Tu vois, ko an heɓata ko metti. Jooni ko ɓurma ko moƴƴande. Si ɗa ndaarde lan, fii yo ɓernde ma nden ɓuttu gokku. Naya commento haa mi ndaara quoi. Parce que kala commentaire feƴƴuɗo ɗo mi yiyay. Tu vois non? Si ɓernde an nden no monti gokkun ni, mi naata e testicule makko ɗen hara no laba. Jooni non hara ko an perdi. Leader ma men, hara men ukka yiite vrai vrai. Menen men ukka e faya. Donc ko ɗum woni nder ton. Min, kam jooɗi ɗo, mi duwaaka ma duwaaka lan. Donc Bawuri ko neɗɗo wi'itiiɗo o ko personnalité publique. Menen hay imaamu men accanta. Imaamu si naati e naafigiyaagal, men ukka yiite makko. Mi yiyay ɗo yimɓe no inna, jooni a woni moko ba. Min sokka juuɗe ɗum. Min si weli lan, mi naata e paquetji ma ɗin haa wela, jam, jam, jam. Si tawi non ɗum mettiima, si tawi mettiima ko mi woni kon wolde. Fii Bawuri, ha? Si mettiima. Petit, prépare, habboɗaa ko woni kon arde. Jooni, jooni, jooni. Waawaa yaadude e mum. Voilà. Bawuri o ko mawɗo huɗaaɗo mo alaa barki o. Ay taw Allah waɗino mo bunɗo. Ko lineeti, kono ɓe innata ɗe lineetiije, kono ɓe innata ɗe lineetiije bunɓe ɓe hara ɓe yiyata ka woɗɗi. Anndi si kiikalaajo nawyi haa ɓe waɗanay mo lineeti pharmatique. Mawɗo on o huɗanooma haa o bunɗiɗi. O reena yeeso makko. O faami, il ne voit pas bien, ko mawɗo bunɗo. Tellement que ko kuddiiji ɗi naati e hoore nden, jooni il voit pas bien. Mais, anndi si mawɗo huɗaama, hara o alaa e jam. Donc, ba accu taw mi sotta bouton on ɗo taw mi waawa wolde, hara ɓernde an nden no yaltiti quoi, tu vois non? Bawuri. Ko wonde tuma tertotoɗaa Cellou Dalein. Ay, mi sikki, sa jokki goɗɗo duuɓi 10, he, duuɓi 20, ay, ɗa jokki goɗɗo, ɗa bonna tun innde makko, ɗa fena. A feniino haa Afriki fof huutike ma. A feniino jooni na ley, na dow, gooto faalaaka ma. A feniri gauche, a feniri droite, gooto haajaaka ma. Mais pourquoi tu es comme ça? Ay, no an ko an woni UFDG, yawɗa créeɗa parti, gerɗa ton haa tawi marsata. Ɗa anndi ka ƴiiƴam palla. Bawuri ter wonu moko bawun seeɗa, ndaaru ka maaya, yaw ka juulirde jooɗoɗa, parce que a yiɗaaka. Jama on faalaaka fii ma, ka yiɗa yimɓe fenoɓe no inna Bawuri no janngi. Ko ɗum Bawuri janngi? Bawuri ko on to fonctionne. Ko Alpha Condé nomunoo mo ɗo ministre um. On faami? Mi tewi pas. Si miɗo waasi needi, mi tewi. Si mettiima, faut m'arrêter. Mi tewi pangala pas. Si tawi non ko mi waasi needi ko, ça te va pas là. Mon frère, faut m'arrêter. Ara on suma naɓay lan ka galle bemma, joɗɗina lan nder ton. Après ne ami quoi. Va te faire foutre. Ko tu es mal éduqué, tu es impoli. Te pas, hannde ko waasuɓe needi wawɓe Ibrahima Traoré tun laami leydi. Hannde ko waasuɓe needi wawɓe wa Assimi Goïta, ko ɓen laami leydi. Hannde ko waasuɓe needi wawɓe wa Dumbuya. Ko mi yawi ɗon ɓii Dakali en, yimɓe ɓe hersata, ɓii Bawuri en, ɓii yimɓe ɓaleeɓe, ɓii Rawna Sukundu en. Ko honno ɓe innata ɗum? Ɓe yimɓe, honno ɓe innata ɓe? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ɓe ɓii Bare, honno ɓe innata ɓe? Mi yejjiti ɓe, ko hanki ari la wola ɗo leñol Usmaani Gaawal ngol. Kono de ɓeydata ɓe yiɓɓe. Kono ɓeydata ɓe hara na Bari Jeli. Accu haa mi ɗaɓɓita ɗo innde maɓɓe. Nda mi wonɗo ɗaɓɓutude. Habbe. Mi yejjiti innde nden, habbo haa mi anndita. Si mi annditi ko ɗum, ko leñol Usmaani Gaawal ngol non. Ay goy. Non, mi yejjiti honde ɓe innata. Ɓe huɗaaɓe, mi yejjiti innde maɓɓe nden. Aha, merci beaucoup, Balde Masi Pita. On ɓii daaliyankeejo. O ɓii yarɗo beere. O ɓii daaliyankeejo. Peti. Min so fijiri la, voilà. O faami le ɓe ɓii leñol daaliyanke. O ɓii sere daaliyanke, yimɓe huɗaaɓe ɓe anndanɗaa hoore ma. Yimɓe ɓe alaa ñaa, ɓe ɓii daaliyanke. Tu vois, non? Mais ɓe yimɓe no faamina no yiɗi Bawuri. Ko ɗum nafuɗon on ɓii daaliyankeejo. Très bien. Ko vrai daaliyanke quoi. Je te le jure. Oy mawɗo on, jooni, mi oyi mi wolta fii makko, kono so woni fii leader jo an on ne. Si miɗo accana mo yo Allah pasan o ɓii bunɗo, o wattotoɗo lunette pharmatique, o ɓii daaliyankeejo. Himo jooɗi minnu ma e page um Facebook. Himo inna si tawi Cellou Dalein no mari problème justice, na parti on mari problème justice, hiɓe duwa ɗaɓɓude leader jo mo ɓe remplaça, walla ɓe duwa waɗde ɗum, ɓe duwa waɗde ɗum. Haaju ma e ɗum. Est-ce que c'est son problème, ça? Est-ce que c'est son affaire? Est-ce que ça le regarde? Hein? Kono ay, Allah tawi Bawuri ko daaliyanke. Tu vois, non? C'est-à-dire, hakke na ko o faala populisme. Bawuri ko télé, ko anndirta Bawuri jannga heɗaaki. Kala ara ɗo wi'i attention on tigi yiyay lan. Bawuri ko yawɗo télécharge clip oya honno. Clip Sul Bamson, wo le petit là me plaît. Bawuri hay ka maaya ala, hay oto, Bawuri ala, ko oto koro o jogi. Bawuri ko vrai leader jo tampuɗo, tampi haa maayi. He, ko ɗum tampuɗo ɗaɓɓanta laamu. Si tampuɗo laamike ko yo wujju. Tu vois? No anndu bulawru wiyeteendu Mamadi Doumbouya. Jooni golle mayru ko dogino welooji. Saare Konakiri nden, kalum foppu mo yiiloo ton kanko e welooji. Ɓe doga ton wurdu warda, wurdu warda. Alaa programme. Rien, ils n'ont aucun programme. Donc, Bawuri, ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, il est trop malhonnête, enfin, en bon français, il est trop malhonnête. Ma ɗum haaju makko si tawi UFDG no évolude, walla UFDG alaa évolude. Il a son parti, il n'a qu'à s'occuper de ça. Mais un, deux, trois, tout UFDG, un, deux, trois, tout Cellou Dalein. Mais pourquoi vous êtes comme ça? Pourquoi vous êtes comme ça? Mais c'est pas la peine. Terte ɗum. Terte Cellou Dalein à part. Si tawi kon worɓe, terte Mamadi Doumbouya. Mais lorsque si tawi ka naafiqiiru, ka yoɓeteeɗo si dekka, ko ɗum woni problème ma on. On no yaata no inna. Voilà, si tawi parti on ala problème justice, Cellou Dalein mari problème justice, donc il doit être, voilà, le parti doit aller au dialogue, tan, tan, tan. UFDG ya dialogue, ya dialogue, haaju ma e ɗum. UFDG participe élection, participe, haaju ma e ɗum. Mais toi, tu as quel problème, vieux? Tu as quel problème? Kanko fii ka daaliyankeeru, egiriiru, ɓaleeru, ko ɗum woni problème ma on. Kono, ayi. Ɓiɗɗo an on. Ko honno wayi ɗa e jam? Hiɗa en direct Balde le Boss. Ko honno fewndi e saare Sénégal nde? Ko honno fewndi? Anndi ɗa en direct aduna Allah fof no jenti ma. Ah, ɗon ni hay mayɓe ɓen no jenti ma. Awa, awa, o. Awa, merci. Balde le Boss, woyo mi wi on ko saati kon no laati. C'est mon fils, ça. J'ai des soldats patriotes, quoi, tu vois. Donc, c'est pour vous dire, les gars, Siga Ba wuri en, ko yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa, ko yimɓe huɗaaɓe, taw ɓe jaɓataa jamaa on faamondira e hoore pottal. Bawri no tawa e ko lanci Fuuta, himo jokki kadi e waɗugol hingiri gigiri. Ko anndirton ɓe ko laasuɓe. Bawuri Ba, Usmaani Gawal Ba, Serif Abdallah Ba. Oy ɓee ɗoo fof faalanooka hay Alhaji Alsayni Dala Ba wona coordination Haali Pulaar. Fof no anndi ɗum. Hannde mi wolanno ɓe non. Mi ɓe kala e maɓɓe dartiiɗo fii ta Alhaji Alsayni Dala Ba wonu coordination Haali Pulaar, on tigi yiyay. Hannde on to Serif Abdallah. O laamiiɗo ka commerce, on mi nanayno mo wi'a: "E miɗo weltani colonel o, son excellence colonel Doumbouya." Min ni poro. Wecceri commerçant. Weltani ma, bon, remercie le colonel. Colonel, annda Doumbouya yiɗa siga ɗum. Tu vois, non? O sikki Doumbouya noma e mo ka ɗuma, ka ministre de la commerce. Yaay ton ɓe waɗi escroyaagal. He, ko matoto, o sakkiti wolde. CNRD wii mo si ɓe yii mo wolita ɗo fii commerçant, ɓe tippa e makko. O ko gowa. Deƴƴino hokko, wayno berɗe yaafaade. Deƴƴino hokko. Hein, tu vois? Donc, il y en a plein. Il y en a plein que je vais pas dire parce que quand je pointe votre nom, je vois que vous êtes pas important. Hintoɓe bus. C'est-à-dire hannde, ay ɓe jokki Cellou Dalein, haa Cellou Dalein tourni, jokki jooni live mum fii laamagol leydi ndi. Jooni, ils vont créer des points stratégiques ko ɓe ta kon kono ɓe nata despili, porteur nde yeyta. Serif Abdallah est à la Liberté 5, Liberté 6. Il veut déstabiliser Cellou Dalein. Donc, ça ne marchera pas. Eh, jogo ɗa andi Serif Abdallah. Il veut tout faire pour désorienter l'UFDG dans les manipulations e yiɗugol. Menen e kaari men yangodi. Menen e kaari men yangodi. Menen e kaari ñaña. Jondaare nani, fulɓe naafigi ɓe yata kala jal say dalaba. Parce que kamɓe a fuɗɗo naafigi yagal ɓe. Andi mawɓe ɓen kamɓe, ils sont très directs. Kono mawɓe ɓen golle maɓɓe o jindugol. Mi anndaa si ɓe soodaali migguwal nani. Fewndo ni mawɓe ɓen no wiira tun. Wonde aray ɓe Kankan. Wonde aray ɓe Dalaba. Wonde aray ɓe Sierra Leone. Alhaji en non so ngayli ka ko ngardu Sénégal gade. Miɗo habbi on ɗo. Miɗo habbi Sénégal ɗo Alhaji Alseyni Dalaba. Je les attends ici. Voilà. Je les attends patiemment. Ils n'ont qu'à venir. Hay jama, ko ɗum ɗo mi falno yewtude e fii situation la Guinée on. Ay ɗon andi la Guinée piiji maɓɓe ɗi lannata. Donc, il y en a beaucoup enfin. Et voilà quoi. Donc, je suis très content de vous. Surtout, tous les abonnés qui me suivent tous les jours. E ngara e fillitagol fii ko woni kon feƴƴude Niamey. Waawe waynondirgol e ɗon andi chaque jour je vais prendre 1 heure de temps, 30 minutes, pour vous donner des infos. Et puis regardez, actuellement, je suis un beau gars et très joli, célibataire, sans fiancé. Voilà quoi. Si tu es jaloux, tu peux mourir parce que garçon, c'est deux choses. Garçon doit être propre, avoir un bon parfum, bon téléphone, bon voiture. Après, la vie est assurée, mon petit. Le reste là, faut oser faire entraînement bien, bien. Tu vois, non? Mais il y a des jaloux, mon gars. Quand on te voit briller, porter des bonnes montres très chères là, ils vont dire, non, toi, tu ne mérites pas ça. En te argumentant là-bas, tu es illettré. Tu vois, mais tout ça passe. Volonté de bon Dieu. Alors, les gars, en Guinée, ça devient toujours compliqué. Toujours la complication en Guinée, mais c'est plus fort que nous sommes à Niamey. Niamey ce soir, Niamey ce soir. Petit CEDEAO huwi men. CEDEAO. CEDEAO naadi men e teena yeeya. Ko hawni no hulɓini. CEDEAO on ɗo mi wolan ma. Problème CEDEAO on no hawni. CEDEAO ndaare hakkunde Allah e. Regardez. Regardez ça. Regardez. Hein? Aujourd'hui, à Niamey en direct, la CEDEAO n'est pas venue. Ultimatum n'a pas été respecté. Ça devient compliqué. Très compliqué. Ultimatum respectaaka. E hiyo, e hiyo. Jooni non ngaɗi ngas. On va écouter ces jeunes. Ils vont nous parler de ça. Les militaires, particulièrement le chef. Regardez ça. Moi, la première des choses que je vais m'adresser à la France. J'ai entendu dire, la France dire, l'Union européenne dire qu'il va nous couper les ponts. Moi, ce que je veux dire à la France, est-ce que lorsque Dieu nous a créés, il a demandé d'abord à la France ou bien Ah! Nane, nani, o wi militaire ɓe ɓen ko naadi hakkille population on. Wo il faut les couper les ponts. Écoutez, écoutez attentivement. Nanire noppi mon ɗi. Écoutez. Moi, la première des choses que je vais m'adresser à la France. J'ai entendu dire, la France dire, l'Union européenne dire qu'il va nous couper les ponts. Moi, ce que je veux dire à la France, est-ce que lorsque Dieu nous a créés, il a demandé d'abord à la France ou bien il nous a confiés à la France? Lorsque tes parents te mis au monde, en ce moment-là, ils vont te prendre en charge. Nous, quand Dieu nous a créés, il n'a pas dit à la France, voilà le jour je l'ai créé, nourris-les. On s'en fout. On veut qu'ils quittent notre pays. Nous-mêmes, nous pouvons sécuriser notre pays. Notre pays est constitué de 80% de jeunes. Nous pouvons nous-mêmes sécuriser. Nous sommes un bouclier. S'il vous plaît, la France, sortez de nos affaires, quittez notre pays. Moi, je ne suis pas contre Bazoum, mais je suis contre ce qu'il suit. Je suis contre la France. Je suis contre ses partenaires. Hein? Merci. Allez, regardez. Donc, avant de répondre à votre question, permettez-moi d'abord d'amener mon message de soutien indéfectible à nos militaires qui nous ont sauvés de ces mains de ces vampires. Donc, à l'endroit de la communauté internationale, que ce soit au niveau de l'Union européenne, que ce soit au niveau de la CEDEAO, ou bien la France qui est leur moteur, nous allons leur dire que le combat, c'est un combat de la jeunesse. Ce changement-là qui est visé, le vent de changement-là qui souffle en Afrique, le Niger ne fera pas exception. S'ils vont créer une base pour venir attaquer les Nigériens et qu'ils mettent dans leur tête qu'ils vont d'abord écraser toute la jeunesse nigérienne avant d'atteindre les militaires. Nous n'allons pas nous laisser faire. D'ailleurs, je veux vous informer que bientôt nous allons déclarer des programmes. Nous allons cibler tous les intérêts de la France et nous allons les mettre vraiment, nous allons les menacer. Nous sommes prêts et déterminés pour défendre la patrie. Comme les militaires se sont sacrifiés, c'est à notre tour de montrer à cette France, le vampire qui nous détruit, la communauté internationale, la CEDEAO, devant qui les Nigériens, combien de fois ils n'ont jamais décrété de loi ou bien de force pour intervenir quand les terroristes nous attaquent. Actuellement, combien de familles sont déplacées ? Nous allons remercier les militaires, particulièrement le chef de la transition, M. Abdourahamane Tiani. La jeunesse nigérienne est debout et nous sommes avec vous. Nous ferons le bouclier du Niger, Inch'Allah. Donc, vous entendez le cri de joie que la jeunesse est en train de montrer. Ça fait longtemps que nous attendions cette période. Mais d'ailleurs, regardez, plus de 13 ans, les jeunes ne se sont pas manifestés sur cette voie. Tout ça là, c'est le complot de la France. Et nous allons leur dire, et leurs partenaires qui sont au Niger, ou bien leur vie, ou bien nous. Mais ce qui est sûr, on ne peut pas avoir deux adversaires dans un territoire. Nous sommes prêts pour soutenir notre armée. Nous sommes les boucliers. Si la CEDEAO décrète une armée, eh bien la jeunesse nigérienne, nous allons nous mobiliser. Quel que soit le moyen, chacun utilise sa force. Nous allons les attendre aux frontières. Je vous remercie. Le message est unique et seul. Le Niger, c'est maintenant. C'est notre heure. C'est à nous d'arracher notre liberté. La colonisation est finie. Il est grand temps qu'on se réveille, qu'on parle, qu'on s'unisse et qu'on... Il n'y a pas de Haoussa, il n'y a pas de Zarma, il n'y a pas de Toubou, Beri Beri. C'est le Niger. Et on doit se battre pour le Niger. Vive le Niger. Et on demande de s'unir avec le Burkina, le Mali, la Guinée, la Russie, pour combattre ces mécréants. Parce qu'on a décidé d'avoir notre liberté. Et c'est maintenant que ça commence. L'Afrique, c'est nous. C'est à nous de tenir. Je vous remercie. Mon frère, menen Lagine. Menen Lagine dey, min naali Burkina walla Mali. Kono menen Lagine, première dame on ko français jo en. Na français jo mo kindi en. Na français jo mo Mamou, na français jo mo Lola, na français jo mo Kankan, na français jo mo Labe. Ko français jo mo France. Minen ko woni première dame o. O wowde to innde laɗo ngol France. Minen meɗen mari payngal wi'eteengal Lansana Conté, ngal heɓaali tawa hitaande. Ngal no ka palais Mohamed cinq. Menen taw hukku men e haalaare mon nden de. Men tawaaka e hingiri gigire mon nden few. Ahan. Menen première dame amen on ko Madame Français. Voilà, c'est clair, hein? Menen meɗen mari ni payngal itteengal Lansana Conté, Porto Puuli. Hi? Haa ni ngal heɓaali tawa hitaande. Payngal ngal no fota wa wuuduru ni. No ñaami hakke haa no njaɗi. Si on ƴettii sekkooji mon ɗin, on ukkii Lagine e nder hingiri gigire mon nden, haray alanan tan. Menen men tawaaka e ɗum few, o poco paca mo penaale men alaa nder ton. Menen Lagine, billahi wallahi tallahi menen Lagine. Première dame amen on ko français jo de. Fof no anndi mo. Ka on anndaa? Mi anndaa si ɓee no sutii, ɓee ɓii mankuɓe hakkil, ɓee ɓii feetuɓe ɓe ndikkata, ɓee ɓii manipulateur ɓe. Menen Lagine ɗoo, Conakry. Première dame on ko français jo mo mari ɓiɗɗo wi'eteeɗo Lansana Conté. Bobor ndun no mari ni wano 9 mois. Sa yi bobor ndu, a yi'ay ndu duuɓi 5 tellement que ko ndu ñaami hakke. Ɓe yi'a ndu Lansana Conté. Yaw ndaara sa anndaa lanndo. Ko les Français, les Français. Menen Lagine ga ko français woni première dame de. Menen men tawaaka yo poco paca bon penaale on. Ña, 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 ña. Awa raɗane men Dumbuya. Ahan, minen ko ɗum men faalani, mooɓanee men Dumbuya, si tawii ko français wonɗo raɗaade. Haray wonduno ka nder palais Mohamed cinq ɗo, min numa, ndun kadi meɗen faala e ndu yaltu leydi ndin few. So watti tun Lagine e combat on, haray on bonni. So wii tun, a ba français, haray onon e Dumbuya on seedi laawol. Jama on no sutii koy. Ka hiɗen anndi kon ɗen kon haalde ko goonga, ko réel. Si tawii non mi fenay, yo Allah waɗu seede on fof annda ko woni ko. Menen Lagine première dame on ko français. Côte d'Ivoire première dame on ko français. Donc, kono menen mi wata wiirde ɗo à bas la France. Si menen, si men fuɗɗoto wi'ugol à bas la France, ka palais Mohamed cinq men fuɗɗorta. À bas la France, ko ɗon ka palais Mohamed cinq, parce que fof no sutii. Hiɗen sutii ka, ko Lagine libre. Menen men wona libre dey. Wo Mali e libre. Mali on mi anndaa ton no waawa wonde haray ɓe woni libre. Burkina, vous êtes libre. Ɗon fof miɗo waawi jaɓude. Kono Lagine, nous sommes dans les mains de France. Hii. O kombo laami lanɗo on ko ɓeyngu makko. Donc ko huunde laaɓunde poyi, tawde kadi c'est très clair. Donc musiɓɓe am ɓe la ndaarde o saa'i ɗo, mi sikki ko mi yewti kon no laaɓi ko non woniri. Haray ni o gere ɗo Mamadi Doumbouya alaa intérêt parti ji ɗin ɗiɗi non, parce que ɗum waɗi. Meɗen tori kadi o coup d'état keso waɗu Lagine. Keso pul, pul, pul. Ahin. Parce que si tawi ko France wona raɗeede haray. Oyigo Mamadi Doumbouya kanko o yaano Russie. O yaano ka, fof no anndi. O yaano Russie. Hay ka soutien militaire on ɗo. Mi nani Ibrahima Traoré no waɗa yewtere wo ko si tawi Mamadi Doumbouya no faala signa accord ɗum ko Lagine. Allah taw signu tippinon mo. Haray non kadi ko golle tawde c'est très important e dans notre pays. E ko tawata kon fewndo ɗo ni c'est dur et très compliqué, mais la majorité va gagner. Donc, menen si fi France on no raɗeede. Menen ɗo, première dame on ni ko français. Lagine eskoroyaagal mum e yiɗugol sereeji mum, haa hannde men yiidaali on e goɗɗo. On no juuti, a yi'ay girafe mum, et puis no juuti no sewi. Jinda tun no jinda. Ñaamiino jawle amen haa mari ɗon boobooru, mi wi'i ma a yi'ay buudiiru. No wi'ee Lansana Conté, koyɗe mum no turde, a yi'ay balcon wal. Yee! La ilaha. Fii ngal jiwal kan, ngal oya wi'unoo jombay. Moodi Nasiru. Ngal jiwal ɗon kan ko hay yi'uɗaa ngal ƴolo ƴala on, ko hay yi'uɗaa ngal yaha a annday hakkil alaa. Hee! Vrai yimɓe buɓɓa. Si a yi'i ngal jiwal no yaha no wippitoo. Ngen, ngen. Allahu akbar. Hulɓini. Kono no woodi ko hunduko yi'ata, no woodi ko gite yi'ata, hunduko wolta. Ngal jiwal ɗum ko a yi'uɗaa ngal yaha a annday ko vrai bulawal. Cattonde. Doole saɗa hakkil alaa. Allah waɗi kadi ben mum ko bandi jawle no woodi. Hii. No rawne. Yee. Et puis ɗum kay no jonna gardi, gardi ɗi alaa barki no dari, no ndaara. Mais si mi ayni siga on beti. Baabe makko annda o heɓi gardi. Hakkunde. Hakkunde e Allah. Ay, zirafuwal. Ngal doga. Ngal yaha. Cay, cay. Capande. Ah, petit. Non, l'on voit beaucoup de choses dans la vie, hein. Mino ɗo payle buy no wiya, je vais me marier avec elle. Petit, angal andugol miile aduna. Non, elle me plaît. Je vais me marier avec elle. Mini, ok. Hani a ino no ɓe jomba e jombali. Accane men. Voilà, musiɓɓe on ɓe landaade o saa'i ɗo, miɗo salmina on, lando si ɗon e jam, ko paykun saare ngal, payngal labbal ngal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle, no anndirɗon non. Aduna on ka fewndi ɗo, mi laɓɓen ɗuuɗi, ko ɗum piiji ɗi wata yaarde no haaniri non. Kono no hawni. Haray non ko anndintinten tun Burkina e Mali e Niger. Haray menen Lagine ɗo dey, e ka tigi tigi. Menen ga ko daamu on ko première français nan, ka tigi tigi. Ay ko goonga wi yo wola. Haray ko ɗum. Donc, ala nan tan. On accay hakke non. Kono, menen ɗo taw men hettaaki taw. Haani meɗen e juuɗe Faransi. Jooni non si Faransi iwii Ñame, hara miɗo humpa hannde ko honto ɓe fokkitiri kadi. Kamɓe on base maɓɓe ɗon, si ɓe repliya ɓe hoota France. Haray aduna on arde e sattude. Moƴƴa non, moƴƴa, moƴƴa non. Haray ko ɗum. Haray Mohamed Bazoum. Mi piyataa ceede. Mi naatataa halwa fii ma. Kono, a, mi sikki tun laamu maa ngun lanni nani. Laamu Mohamed Bazoum, mi sikki tun ɗun lanni. Ɗuuɗaa ko mi anndi, kono ko mi yi'i kon hannde Ñame ɗo, janngo en aray continuer en e fii mum. Je vous aime, je vous embrasse et on se retrouve demain soir. Et merci beaucoup de voir ça. Ɗuuɗaa ko mi anndi, kono Mohamed Bazoum, laamu maa ngun follorike wa laamu Alpha Condé. Tawi ko CEDEAO hoolornoɗaa. Haray bappa juulu torɗaa Allah, Allah, yo Allah walle yalta e juuɗe militaire on hara maayaali. Haray ko ɗum ɗo min mari ko mi yewta ɗo. A tigi tigi. Aya weddintinni wo mo préparaaki. Bye bye.